DJ, a who nuh ramp wid? Dem a bloodclaat DJ, come shot a selector boy. Gang, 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 gang. You know what time it is? The Don is back in the lab. Yeah, man, I see who deh wid, man. Yeah, man, a East Side Boss, man. Eh? East Side Boss, man. Mister U, Mister University himself. Yuh see mi, Mister Uzit yuhself, man. We deh wid none other than Beng, man. The first artist we react to pon the channel. Yuh see mi? Make it so far in the game, man. Just do great. Yo, I first channel, first artist react to pon the channel, tell seh, yo, this guy is gonna be big, and he's big right now. Yuh see mi? Why fi that? He's a, you know, he's a very predominant artist inna the game right now, doing thing, making moves that most artists not making. Yuh see mi, I seh? And he's back right now. We just dropped his reaction to his song, Kingston Drill. Yuh see mi, I seh, basically, dawg seh him come back to the place, and him a run the ground right now. Him a run the place right now. Yuh see mi, I seh, so I see weh Skillibeng a deal wid. He got 23 tracks on this project, Prodigy Nonstop. Reacted to one, Kingston Drill, now we gonna react to this one, the one in Drill Freestyle. But see weh dawg a deal wid though. Hopefully he got some hits and bangers on the track. We're going live later on, gang. We're gonna react to the album live, so make sure you turn on your post notification and you tune into that, so you can chop up, get your feedback, get your shout out, all that good stuff. You know what I'm saying? But next track we react to right now, we got Skillibeng back at it, Drill Freestyle. I check it out and see weh dawg a deal wid, gang. Yuh see mi, I seh we nah vibe much longer. When we wake up on the blow. Yeah, man, time for reaction. Let me get it. Bomba, Mister Beng with the freestyle. Come on now. Kick out the fire, man. Messiah. Come on, come on. This shit gonna be fire. Yuh waan know wah mek dem fraid a mi so? Danger mi love, brain a fi bust, be iron and pain and grain a mi gun, yeah. Bwoy dead, face pon the ground, submachine gun, laser. No, no, no. This is the bit. This is the skilly we are. No, he's gonna snap on this one, gang. Come on. Skull. Come on, yeah, man. Seh, oh, no, I ain't afraid. I'm. Eh? Listen to the Beng, you know. Listen. Yuh waan know wah mek dem fraid a mi so? Danger mi love, brain a fi bust, be iron and pain and grain a mi gun, yeah. Bwoy dead, face pon Danger, yuh know wah afraid dem seh? Danger mi love, be iron and pain inna mi gun, bredda. The ground, submachine gun, laser fi skull. Gun play by mi nuts, corner beat out the place a fi up. Kick off yuh face and mi done. Whitehall know dem fraid a mi bad. Whitehall, come in now. Circle the road with the J, cut the bloodclaat rifle, a wave a mi flag. East side chop off yuh head, bwoy, face a fi gone. This nigga snapping on this shit, gang. This nigga. Face a fi gone, man. I want to know, man. Gun play by mi nuts, corner beat out the place a fi up. Kick off yuh face and mi done. Whitehall know dem fraid a mi bad. Circle the road with the J, cut the bloodclaat rifle, a wave a mi flag. The J car wave a mi flag that. Come in. East side chop off yuh head, bwoy, face a fi gone. When mi seh east side have the most power, a nuh Ranger mi talk. As mi When mi seh east side have the most power, a nuh Ranger mi a talk, a nuh power. When mi seh east side have the most power, a nuh Ranger mi talk. As mi done murder bwoy, inna mi blazer mi dance. War mi love, tell dem check a baker fi soft. So hear dem? Come on. Circle dem with the AR, rain a fi fall. Dem circle dem with the AR, rain a fi fall, bredda. I want to black. Hey. Know mi cold, coulda said England, the dog. Mi heart. Yuh feel mi, dawg? From town and Spain a fi talk. East side mek day turn night, never scared of the dark. Yuh feel like mi dawg dem from town and Spain a fi talk, bredda. East side, we don't afraid of the dark, dawg. Bull Bay run out, we run out with the cane a we palm. Brand new machine, and the waka fi snake night grass. Appear. England, the dog, the dog have it. Like SOE, and the whole place a fi ball. Yo, dawg, later we chat, somebody inform, a be a Babylon. Yo, crazy shot, clear up his spot. We a murder somebody later fi that. All on So, yo, somebody inform a be a Babylon. Eh? Hey! Inform, a be a Babylon. Yo, crazy shot, clear up his spot. We a murder somebody later fi that. All on the mama go lay pon the flat. Any baby up the straight a mi hug. It's a be a crazy can clear up his spot. Somebody later go pay fi that. All the mama Skilly! That's somebody later fi that. All on the mama go lay pon the flat. Any baby up the straight a mi hug. Bet seh dem nuh have no neighbor fi watch. East side no. Hey, weh seh any baby what? Any baby up deh straight a mi hog. Bed seh dem. Any baby up deh straight a mi hog. Him a feed di baby to him hog, bredda. Jesus. Skilly, what are you doing? What are you saying, dog? You ain't gotta go so savage, bro. Mi flat. Any baby up deh straight a mi hog. Bed seh dem nuh have no neighbor fi watch. East side nuh run, wi lef traitor fi run. Bed seh dem nuh have no neighbor. All di neighbor a get it too, yuh know. Your mama, yuh clean up di place, but somebody go dead later fi dat. Your mama go dead. Somebody a gone. If baby up deh a go hog. Better seh yuh nuh have no neighbor fi watch. So yuh can, him a kill di neighbor too. Jesus. Evil yuh fuck, that's why dem fraid a wi so. Out to di minicade, then a bwoy. Him seh it, come in. Brain a fi lunch. Rifle up, dat sound like grave a go down. Oreo nuh sweet like war cake a fi pack. Man seh rifle up, dat mean seh grave a go down, bredda. Come in. Scotchy Road wid mi gun every day inna mi car. Roll wid di Glock 19 like seh it have license. Roll wid it like seh it got license pon it. Fi play, show mi gun inna yuh face, yuh a pause. Bwoy, dis wi program dat. Bwoy, dis wi program dat. Load cartridge, portion a shot, Glock hot, scope on dat, red dot, rain rain. Wait, wait, wait. Bwoy, dis wi a program, a program. Hey. Skilly not playing wid dem on dis one, yuh know, dawg. Dis tough, yuh know, bro. Hey, come on. Bredda calm pon it. Roll wid di Glock. When man calm pon di ting too, man. Him man nuh bad up himself. Him man just easy and just like, come. 19 like seh it have license. Unu love fi play, show mi gun inna yuh face, yuh a pause. Bwoy, dis wi program dat. Bwoy, dis wi program dat. Load cartridge, portion a shot, Glock hot, scope on dat, red dot. Rain wi a open a vault. No press. Mi a open a vault. Jeez, listen to, y'all don't get the cadence. Listen to how di man a chop up di Roll wid di Glock 19 like seh it have license. Unu love fi play, show mi gun inna yuh face, yuh a pause. Bwoy, dis wi program dat. Bwoy, dis wi program dat. Load cartridge, portion a shot, Glock hot, scope on dat. Hold on, no, dawg, oh, dawg, oh. Show mi gun inna yuh face, yuh a pause. Bwoy, dis wi program dat. Bwoy, dis wi program dat. Load cartridge, portion a shot, Glock hot, scope on dat, red dot. Rain wi a Easy now, man. Okay. Easy. Open a vault. Months, he Hold on. called me to tell me that he lost his job. What the hell is going on, bro? Okay. I waited 2 hours. I said, "Hey, let's meet up for a drink or What's going on on my damn reaction, bro? Yeah, sure. Soon as we get to the spot, I look him dead in the face and What the fuck got going on, bro? In the middle of my reaction, bro. What the hell? Dawg, come on. What the hell, bro? Gang. Oh, meet that. Come in. Scope on dat, red dot. Rain wi a open a vault. No pray seh di mini four jam, but a better him pray seh heaven drop. Ruger tek a Philippine spot. No feel seh mi out yah lap. Ruger tek a Philippine. No feel like it dawg out yah laps, hmm? Dawg nah laps, man. Wi nuh chicken. Unu know seh mi wicked. Yuh want know? Man bang, yuh know, man. Over mek dem fraid a mi so. Danger mi love, brain a fi bust, be iron and pain and grain a mi gun. Yeah. Bwoy dead, face pon di ground. Submachine gun, laser fi skull. Gun play by mi. Submachine, laser fi skull, bredda. What hear that? Nuss, corner beat out di place a fi gun. Kick off yuh face and mi done. Whitehall know dem fraid a mi bad. Circle di road wid di J, cut di bloodclaat rifle a wave a mi flag. East side chop off yuh head, bwoy, face a fi gone. When mi seh east side have di most power, no. A nuh Ranger. A Ranger mi talk. As mi done murder bwoy inna mi blazer mi dance. War mi love, tell dem check. Murder bwoy inna mi blazer mi dance, bredda. Come. A bake a fi sauce. Circle dem wid di AR, rain a fi fall. Dem know mi cold, coulda set a ice chain a mi heart. Yuh feel mi dawg, from town and Spain a fi talk. Yeah, man. Easy. Easy, Skilly nah play wid him. Skilly nah play wid him, yuh know, bwoy. Feel like mi dawg dem from town and Spain a fi talk. What? Skilly. Drill freestyle. Dat one deh dark, man. But unu waan tek it simple through dog simple inna di video, yuh know, dog, man nuh bad up himself. Di man just calm. Yuh see mi a seh, di beat. Really? That's fire, man. Di man back inna dat. He's back. I feel like we into a treat for that, for this project. I think we in for a treat, man. I think we gonna find some gems in this shit. Yuh see mi a seh, like di last project. Yuh see mi, I know people still listen to di last project, yuh know, man. I'm telling you. Skilly? Yeah, gang. See wah a gwaan. See wah dog a deal. Gang, let mi know anything bout di one deh inna di comment section. Yuh done know, if yuh like it, go show di artist some love and support. Mek him know seh di Don send unu, yuh see mi? Also, let me know what your favorite part was, beats, lyrics, melody, all that good stuff, gang. Like I said, we're going live later on. We're gonna react to the whole project. Let you know, let your boy know what you think. Yuh see mi? And make sure you tune in. Yuh see mi? We're gonna build it over there, gang. Yuh done know. Let's get chop, let's get a dialogue going. Let's chop it up, let's talk about it. Yuh done know. Till next time, gang. Boy John Bisco. Take care of yourself and each other. Love you guys. Me, I always tell the truth. Even when I lie.